Y no por papia di nada sigur, pero si por papia cu nos por tin un speransa cauteloso. Asina Prome Minister Mike Eman a duna di conoce den fin di siman, despues di a reuni cu Presidente Maduro di Venezuela y tambe Minister Ramirez di Asuntonan Petrolero di nos pais bisiña. Esey durante e bishita oficial di Rey Willem Alexander y e delegacion di Caribe Hulandes. E dirigentenan di e compania di petroleo di Venezuela, esta PDVSA, a expresa nan interes pa por yega na un acuerdo cu refineria Valero di Aruba pa por procesa crudo na nos isla. Con leu e proceso ta y kico e deal final lo bira, te ainda no ta conoci. Pero hecho cu na e nivel halto aki a expresa esey na nos gobierno, ta bale la pena comparti e informacion cu nos comunidad. PDVSA tin un interes grandi, nan ta na Aruba y nan tin un interes pa un acuerdo di procesa crudo na Aruba y cu Valero lo haci esaki y nan ta den proceso pa si nan por yega na un acuerdo. Esaki sin duda lo ta algo hopi importante, hopi grandi pa Aruba si nos por logra. Semper nos tin na cuenta cu e posibilidad ta cu nos no logra y p'esey ta traha duro riba otro sector di nos economia, e di tres pilar economico mes cu sosten grandi di Reino Hulandes cu poco poco nos ta desaroyando, pero sigur un reapertura di refineria a base di un acuerdo asina cu PDVSA lo yuda nos economia tambe den 2004 y 2005, pasobra si esey sucede na 2004, lo tin inversion importante pa loke ta trata di mehoracion di refineria pa opera atrobe y na 2005 ora ey bo por tin e operacion atrobe di refineria. Na mi bisa un biaha mas, manera cada bes ta puntra toch pa tur keda bisa optimista, pero optimista cauteloso pasobra no sa con complica ta e refineria aki, bou di condicion cu tin hoy en dia na mundo, por draai di un forma factibel. Gobierno lo sigui e desaroyonan mas di cerca pa haci tur lo posibel pa refineria PDVSA di Venezuela por yega na algo concreto cu e refineria Valero pa maneha refineria riba nos isla. Claro cu un posibel reapertura lo significa cupo di trabou adicional y un boost grandi pa nos economia.